Ken hong gen masa ni ngei le. Tente Sian Kop pan a kilawm dandan in hong puah le maw. Tawm khat ki-am pian in ihmut lah cim mel lo cih dan in ah, genkhelh om le a kitel bialbual kei le zong maisak vo maw. Hi na, a masa pen in Topa tungah lungdam ko masa nuam ing maw. A beisa hun a ci leng Kawlgam pen ka ciah nop uh sawt e, gelgel, gelgel in ah, ahi hang a Pasian in thungetnate hong dawng in ah, Kawlgam va ciah thei maw. Hi na, bangci na le a Kawlgam kho un lah hoih loh tawh i sungah bel launa khat om e. Launa khat om in ah, ciang nauno tawh lah kiciah ding hi lai ciang a, tuate kho un lah hoih loh tawh ci dan launa khat om hi a. Ahi hang a ka ngaihsutna zah sang a Topan ompih sa zaw ing maw. Hi bangci na le, vanleng, ka vanleng vai uh hi ta leh, i bangci ka visa vaite uh zong hi ta leh, Topan ompih ngiat maw. Vanleng zong, bangci a le i hong leisak ka puaisa pa uh cia siapa i tungtawn a ka theih uh, tua puaisa pa bang kician e, kician in ah vanleng hong phiatsak zong a kiman pen mang phiatsak. Tu ciang, ka vanlengte uh pen hi setset e, hi na nai khat le cih khawng bek a sawt hi na ngak cih om lo. Ka tun lian uh leng cih dan hi pian vive maw. Hi na nauno tua i ciang a sawtpi vanleng kua nawng a bang ngak ing leng kibuai nge maw. Sian Kop bang taitai nuam lai i ciang a, ahi hang a Topan ompih in ah vanlengte zong lem. Tuate ka immigration te uh zong, mi nong gente bangci a le Kawlgam i lutte, sum, dotna khaw tam pian le sum pia ding ci e. Ahi hang a ko pen ka lutte zong kam khat zong hong don, bangci a dotna om lo maw. Hong en in ah, ma nong zah in ah ka passport hong pia ziau cih dan. Na khempeuh Topan gelsak in ah a ol pen a Topan hong gelsak maw. Bangmah buaina om lo. Tuate, bang a le, cidam a Sian Kop pi le pu a nite a panote zong kimu thei maw. Tuate ka lungdam mahmahna pen bang hiam cih leh ka ciah veve uh pen Sian Kop pi zong a dam lai mah mu maw. Amah zong ka tun ni uh pen, bangci a sung pai in ah na zawm kei e. Ahi hang a hong muhte amah zong na dam kei e maw. In ah, an khawng huan zo kei in ah ka muhte bang, Topa lungdam si e. A beisa hun ai leh hong nusia dekdek e. Ahi hang a Kawlgam ciah veve pen, a dam lai mah mu kha ka hih manin zong tua zong Topa tung lungdam ing maw. Tua khitte, Kawl ah bang hi leh ka pu pen kum 98 hi ta maw. Tu ciang dong dampih lai, tuate cidam a zong kimu thei. Ka pu bangin zong muhte a lungdam lua e. Amah bang, a lungdam nang gen kei in ah, Kawlpi bang le kho hun hoih lo kici ahih ciang a ko bang kal khat bek va om mai maw. Hi na hun bel tawm khat hong tom kik pian, ahi hang a ka hih ding teng uh zong, Topan gualzawhpih maw. Sep ding khempeuh teng zong kisem man. Tuate teti khan ding khat ah pen, ka ciah lam uh Kawlpi pan a ka ciah lam uh a ciang a pen, i tanyong tenah, immigration tenah Sian Kop i birth certificate hong ngen e. Tua pen hih lam panah a pokha lo bang hi leng pen, sum tampi ngen dingin um ing maw. Hi na ken ka ngaihsutna pen, passport om khin le laih ciang a lem inteh ka ciang ka lungsim khat ah ka pai ma vua hi lai panah kisapna om ven tua ci kha ka lungsim om in ah, Yangon ah zong nutsiat sawm ahi hang a, pawto lel ning ei hi a gik lai sam lo aih cia cin ka puaktoh pen na hoih mahmah e. I ka ciah lam vua vanleng kuan ah na tapa i suah ni birth certificate na pua hiang piau cin tuate ken zong lah kem pah ka i cia pe pah in ah bangmah bangmah buaina om vet lo maw. Tua zong Topan hong ompih ngiat tuate, Kawlgam pen i cih i gen a gamla pana i muh a bang cia le sanggamte hi innkuanpihten haksa sum hong ngetnget ding pen zong ahi mah hi maw. Ei a phual ah i tun takte amau pen bang cinga le a sep ding mahmah zong om ngiat lo e. A nisa la sa hi haksatna khempeuh pen a thuakte ta uh hi mai. Ei pen hi lai-ah aircon sungah om in ah tun bang ko bang ka khuau dam kei e maw. Hi na hua lai pen i tutna tawma zong kho a luang hi mai maw. Tua zong pen ei haksa kisa peuhmah maw. Ko bang la hotel ah om lo lai kaih ciang vua i nu le pate tawh om khawm in ah Sian Kop bang pen kho ul a tolh ziahziah hi mai. A hang Topan cidam nang pia maw. Bangmah zato tung liang cih dan om lo. Kal khat sung bek a cingsa in ah, bang, tua dah, buai luatna om lo maw. Topan hong kem. Tua khitte, ka lungdamna hih Pasian hoihna ka muhna bang hiam cih leh, hua lamah pen hih a neng neu khat ci mai ni, hih sum them khat i piak ahih kei leh puan ei silhsa na tawm i piak khat pen amau a lung uh dam ngaungau e. A lung uh bang ci a leh lungkim ngaungau ngen ciang, ei hih lai-ah pen bang ci nga leh kei mahmah i zong pen i lungdam koh ding sangah pen bang ci a leh i haksatna kingaihsunsun zaw e maw. Ahih hang pen tua ka ciahna tungtawna zong tampi ka muh om, Topa tungah ka lungdam koh lohnate zong Topa in a thak ang telsak maw. Hua lamah pen guah bang zuzel in a vak leng pen naupang hih siankopte gual ciacia pen guah lakah guah thuak in a, tua dan ka muhte hehpihhuai sa lua e. Aw, siankopte zong hih dan a om thei a maw, Topa in hih ciang hong lamsang hi kei leh cih khat i khitui khawng luang e. Aw, Topa hoihna bek bang ci a kiphawk maw. Ina en a tam i piak zawh loh hang them khat i piak pen amau a lungkim ngaungau. Tua zong Topa hoihna i cing gen nuam ing maw. Tuate i bang ci a leh, bang ci a sum le pai zong pen bei mah, ahih hanga pen bang ci a leh kisialna hih lian loh hang pen i bang ci a i muh peuhpeuh pen, mi i muh peuhpeuh pen a tawm a tam a kipia hi maw. Tua zong Topa i, bang ci a leh Topa in hong sik ngiat na khempeuh, thu ngen peuh leng ka cih cianga i vai teng khempeuh Topa tung ap peuh leng pen Topa in a hun a hun a hong gelsak cih pen a thak a tel ing maw. Ina hih tua cidam a ka pai mah bang zong Topa in cidam tak mang tung le tung kiksak, vanlengte zong bangmah buaina om het lo, ka van puak uhte zong a val om lo, kituak sitset cih danin Topa in a vek a hong gelsak, naupang tawh kizi naih cianga siankop zong vanleng tungah zong upmawhna sanga ka lau bang lo maw, amah zong i bang ci a leh tua zah sanga haksa lo lo maw. Tua dan hi na Topa in hong ompih ngiat cih tua le no, pawlpi mi a kuamah peuh tek i thu nong ngetsakna hang hi zong cin tua zong hong gen nuam ing maw, lungdam ei, Topa in thupha hong pia ta hen aw. Lawmnu zong Kawlgam hong ciah leh thugen siam kei. Kei bang ka gen ding bei phial ina. Hi mah ei. No zong na hoih tektek uh ci ko e. Ka na hoih zaw deuh hia, ka mai khawng deihtak ka sawp gawp uh hin mah. A ngil zaw deuh hia. Tua hi na. Lungdam ngel ei mate, no teng tawh kimu kik thei, cidam a kimu kik thei mate, tua hi na, nuamsa mahmah ung. Ci mai ni Kawlgam zin sung kha nih pen, no zong phawk mah in, a hang hua tengah kibuai luai cia maw. Khat veivei phawk kha lo. Tua dan hi na, dena nem boih cih dan mah, ka pai lam uh zong phone bang tam kipua pian e. Sagih maw, giat maw bang hin i dip khawng kua kei pong e, no hong sit gawp le i dawn dan ding khawng kithei lo dih e maw. Tua dan hin kong pai kik uh ciang zong, pawlkhat a neite na suai khawng mah hong puasak kik leuleu ina. Bangci dia, Pasian hong ompih a lamdang hi, thusit khawng thuak khol lo ci mai ni maw. Tua hin Pasian hoihna i thungetnate Pasian in hong dawng cih ding hi. Tua le, lungdam koh ding phadiak a, a diakdiak hiah ka ciah sung uh ei sum le pai zong kicing zo lo ina, a Pu Thangte mah amau i 401k thoh khawng kingak ina. Cih dan hin mate amau zong, a kimai edet toto hi maw. Tua dan hi amau, itna tawh mate a sum a paite zong hong zangsak ahih maninah Topan a U Thangte, hiah a Pi Niangte thupha hong piaksak ta hen aw. Tua le, lungdam koh ding, teci pan ding ci lehang, lamdang ka sa kei bang bel, Pasian thupha tawh nidang a bel min khat nei na ka cih ciang, bang ci dia, kuaman zong thei khol lo dia ki-um mawh kei e, hua teng tun ciang siavai siavai khawng kici kei na, i mai bang zum kik kei e. Ei lah hiah bangmah hi kisa lo lua mate, hua a nawl khat a tu khinkhian ina. Kuaman zong thei khol lo. Tua dan hi na, ka cihnopna, hiah i biakinn mate, i siate a kipan a kuamah peuh Pasian min phatnate ahi zong na, siate Pasian thugennate ahi zong, min, hong en hong ngaihsak mahmah mate, tua zong lamdang sang hua, Kawlpi dongah hitaleh Yangon hitaleh a koikoi ah mate, hong kithei ngeingai kei e, kei ka cihna hi tuan lo maw, i vek a. Tua zong Pasian hoihna hi sang ei, na ci uh hia, ei teng thilthial. Pasian in ah pen bangci ding hi a, hong ompih lam pen i pusuah ciang thei pan kai ve kei bang maw. Hih tengah khat veivei no zong Pasian min phatna khawng na cimtak hun uh zong om kha mai thei maw, a hanga cimtak kei ni. Mailam ah mate thasan semsem nin la zong, Pasian hong piak late zong mate a tam semsem i hih zawh nang hanciam toto lai ni cih zong mate tua zong hong hanthawn nuam lai ing. Tua le gen nop bel tam ken bang tengah le na khol. Hi mai. Tua le lawmten live khawng ai le man khawng zong khau ci kei cia kei bang hanciam khah kei ina like hong pia khawng mate tuamtuam comment hong piate lungdam hong ko ing ei. Siapa bang bel ya nunga zong gen khin amah mah a tawp dong hong hi teutau e maw. Ka pai vua kipan comment hong pia ciah dong amah. A dangte bel lamkal khawng a mang kei dan in. Like pia zo nawn lo maw, comment pia zo nawn ci. Ka cihnopna bel, i siapa zong tua dan lam thupi sa peuhmah ing maw. Aw, siapa hong zui kawikawi a ve maw ci. Bangci dia tha kingah tuam e maw, i siapa nong it takpi a ve maw ci khat. Tua lungdam peuhmah ei, tua le kei zong teci pan ding khat bel nek le dawn bel kidawm peuhmah e, ai hang Kawlpi ka tun uh cianga i sungin thuak zo nawn lo hiam, zan thapai 10 vei khawng mah sung pai, ai hanga Pasian thupha thuak lah khol lo e. Tua ina, tua pan zong Pasian in damna hong pia maw. Tua hinte, tua le, Neda nem buen gen khin ai cia a thu bulpi teng bang mangngilh kik mate, ka ciahna bulpi uh bel hiah ka nu le ka pa mah hi pah ina, ka nu zong ka thungetna ci mai nina, Malaysia pek pana cidama kimu kik ding cih Pasian in hong dawng ina, cidama kimu kik takpi maw ka nu zong, a tha bel na zawm peuhmah siang gen mai leng a guh bangci dia, a tha sa tak ding khawng bang na om mel nawn lo cih dan khawng hi kei ina, a thagui khawng la a lungtang ki-at ina, a lungtang thagui pen zang thum bang kisam ina, a khut tawh hi a khe khawng a kila ina tua kithuah e. Kawlgam ahi ina, siavuante zong siamsang Pasian in zong i thungetna hong dawng hi maw. Bangci dia tu dong tua zong dam. Tua le a diakdiak bel thungetna nong phawk lai ding vua a kal pen, dam zo nai phamel lun maw, a kal sawp kul lo a, a dam nading maw, tua thungetna hong helpih lai leu cin. Bang hiam cih le kum tampi mah hong nuntakpih lai le ki-ut e maw, i nu le pa bel a it lo kuamah om kei ni ina, amau i om khop lian lo hang kum tampi mah hong dam le ut, tua le Kawl ah zong a pu tawh cidama kimu thei Pasian ina thupha tampi hong pia i tutung bel, thupha tampi tawh hong ciah ung ei. Sumbawmte bel hawm in ai hang upna tawh la ung ei. Hiah thupha hong kipiate pen a gah a sawt lo a zong mu dingin kilamen ung ei mate. Hiah a kuamah peuh in a thu hong ngetsak thupha hong pia pute, pite, hi ta le nu le pate in thupha hong pia. Tua hi ina Pasian ina cidam taka hong tun kik hi teng tua lungdam hong ko, no teng tung le Pasian tungah lungdam ko ung ei cih tua ciang gen phot ung ei le lungdam ei. Tua hi ina lungdam, Pasian tungah lungdam kohna le, teci panna themkhat hong nei nuam ing ei le maw. Hih teng pana kong gengen dan mah nu le pa tawh cidam taka kimu ding, sanggam u le naute tawh cidam taka kimu ding ka cih mah banga Pasian in thungetna hong dawng ina, ka nu le pa tawh ka nau Cinpite innkuan le ka nau Sanlun tawh cidam takin Pasian kimusak bek tham lo ina, ka pa lunggulhna ahi lungdam pawi maw. Tua zong no hiah tampi takin live hong ensak cin tua zong lungdam tua, mihingte lam pan bangci dia lungdamna ei lah theih tawpa, ei hih theih tawpa mate hiah meltheih u le nau sanggam pawlkhat sam ina TBCY biakinn ah Pasian ina hong ompih in nasia takin na bawl thei ung cih zong tua Pasian tungah lungdam kohna mate tua hong gen nuam ing ei. Tua khit ciang ina lunggulhna khat mah ahi Kawlpi a pai ding ina a pu kiang zong thupha dawh ding ka cih uh pen tua zong Pasian ina vai khempeuh bangmah nawngkaina buaina om lo a, Kawlpi ah tua laitak bang kimat kihenna zong a om om laitak mah hi maw. Ahi hanga hun sia pen hun sungah Pasian ina hun hoih pen, hong zangsak a pute a nite hi ta leh ua meltheih u le nau tampi ci mai ni maw, kei bang ka kimuh ngei loh pi ve pian hi zaw inah ka sunglamte bang tua teng amau teng tawh cidam taka kimu inah, thupha dawhna pawi ahi zong inah lungdam kohna pawite Pasian inah nuamtakin hong bawlpih thei, tua zong nakpi takinah lungdam hong ko, Pasian tua ko nuam ing. Tua khit ciang inah, ei mite pen min bel a tamzawng dongdong Kawlgam bang ci na sang ci tua bel kidong pen inah hih ci siang gen mai leng bel, khasiathuai cih phial ding dan khat tawh kibang sang maw, bang ci dia, a khantoh lamin gen leng bel khangto vet lo ci mai leng zong kikhial lo ding e. Ka cihnopna i gam vengte Malay Thai a kipan inah a kuakua na khangto lua inah Kawlgam lian cianga pen i khuapi hi napi inah a ngei dan pian mah na bang lai, taxi khawng bang hileh kong khawng mah kihong veva kei inah, pawlkhat bang a mei khawng tang nawn vet lo, a mi tang lak lo, tuapi mah leng vava kei cih dan. Pawlkhat bang vei dangdang kei maw, taxi te bang ka cih cianga, ka neu muhna hi lo, a mi hi zaw lo inah i gam a hoih loh hang hi zaw inah a mite a sia ka cihna hi zaw kei inah, tua thungetna nakpi tak inah thungetsak lai ding kisamsang maw i gam a ding. Ahi hang inah a kha lam panin en leng bel ei Zomite pen nidang bang lon Pasian inah hong lam sangsang. Nidang hileh Zomi Chin kicih ding zong pen a kimaizum tawh kibang sang maw. Ahi hang tu lam cianga ei mite pen, huate ngamte pen kei bang ka thangahna, amau biakinn tekah pai bek tham lo a, biakinn ah hun nih hun thum a man uh ciang zong biakinn dangah deihtak va kikhawm phei lai cih dan hi in, Pasian pen lunggulh in, ahi hang tua mah bang inah Pasian zong thupha pia sang maw, ei mite bang nasep hoih khawng zong na nei un ah, Kawlte bang ci se leng ei muh, kei muhna ciangciang pawlkhat bang nasep khawng haksat tuak mahmah e maw. Tua hi inah ahi hang ei mite bel pawlkhat bang na nuamsa na thau kei maw. Gam hoih loh hang ci mai nen maw, amau Pasian inah ka gen nopna, gam a hoih loh hang inah ama hoihna tawh hong tuam veve ka cih nopna maw. Tua hi inah Pasian min pen i pu i paten Pasian a na teel a phat khak pen ei a tu a taten hamphat lawh mahmah ing cih khat zong phawk thak ing maw. Tua bek tham lo, ei mahmah zong, kei mahmah zong ci mai ni inah, nidang Kawlpi khawng pan i paisuk lai khawng, kihi thelthal pian ci mai ding hiam. I lawm a omsate na lengin zong hong hopih nuam melmel lo tawh kibangsa pian e maw, Yangon khawng a. Bang hiam cih leh ki hi lenglang ci ding hiam, bang ci dia, i mel i sa zong na sia lo lo ci mai ni tua hun. Ahi hang tun US khawng pan i ciah ciang pen Pasian thupha hi ka sak hi, US Pasian hong puak zong Pasian tawh nakpi takin ah, lungdam kohhuai sa sansan e maw. Hih gam pua i pai cianga i US gam mi hihna pen hong kilang veuvau le hong thupi peuhmah e. Ei hong ki-en nawn lo inah i laibu ki-en ta e maw, i paipaina. Ei pen bang dan bang dan i phial zong i laibu a muh cianga hih lam hong pai uh cin thu khawng sit ding i sak leh a baih theithei dinga hong kihihsak na hi dan e ve. Tua pen i gam hoih hang hi maw. Pasian inah hih bang gam hoih ah ei teng hong omsak, tua bel nakpi taka lungdam koh det ding kei bang a thakin phawksa ning maw. Tua bek tham lo, hih i gam hoih i cih ciangin ah i nasepna hi ta leh hih zato khawng, tate nek le dawn, hih mei khawng tui khawng i cih bel pongman ding i sak, hua lam na haksa lua e tua pen. En hih tengah thungetna zong i hel ngei loh ci ziam ni maw, i phawk zong i phawk khak loh. Tua teng pen mei khawng ut dan a, sai ut dan a i mit pen hua tengah a khloh khawng bel om lemlam kei a, kizang thei vet lo. Kawlpi bang bel a khasiat huai dan pen kum 3 val bang hi ta na, mei tawh kisai bang amau a lungsim sung zong om nawn lo. Solar neiten solar hi ziau, a hanciam zoten a mei hong pai ding cih khawng zong khuak sungah koih ngiat nawn lo e, ka cihnopna. A kum a pai tai cia kuaman tua khawng lunggulh toto nawn lo na. Ahi hanga Pasian in bel ka cih dan mah ei mite hih lamah zong tampi hong tungsak in ah, u le nau tampi zong hih pana a huh tampi ki-om ding mate, tuate vang mah tawh amau zong hua haksat hanga, bangci dia, hih a solar khawng mah tawh mei khawng, aircon khawng zong ahi zo bel om maw, ahi hang a tam zo bel haksa veve lai. Kei muhna maw, tate dena ka gen zom kik leng hih kei bang US pan ciah in ah, ei pongman dan mah om ci lel ni, Yangon bang bel i khuapi hi na, kizahtak pong ci mai ni, nidanga i pimuh mahmahna khua hi in, ahi hanga hih sai khawng i pai cianga pen, no gamdang mi mawng kici pah kei, en zong a gen khia kei hi lo e maw. Dena, Sia Suan cih dana i tal khawng heu siang kei cianga a gamdang mi khawng sa hiam bel thei lo maw? Bang ci dia sai khat a banga hia mai khawng lawmten phiatsak kei cia phiatsak ding ci tua nun a kua te uh la khawng ci kei a maw nang Sente mawng cina i lungdam giugiau e maw? A man ciang bel mophu lapgip hon khat pia e maw? Sen khawng sa gawp ai cianga ka cihnopna bel Pasian ina i theih loh kikal hih i phunphun sam hang nisa bangsa i cih hang hih ei US a pen nisa i thuak taktak hun om khol lo e. Sa i sak bek hin a nisa nuai liana i vak kei tua bel ei utna i vak le thukhat cinina hih ka gen nopna huateng a pen phuak loh phamawh hon khat om e maw? Tua dan hina hih cycle ai kei le bang khawngte i pai ciang mawtaw zong i tuan hang pen a kong a kihong in huih in deih takang mut cih danin maw? Sa mahmah ina thuak loh phamawh ci mai na hih teng a bel i thuak le zong ei ut hi lel in ci. Ka cihnopna i theih loh kikal a kihoih mahmah dan ai ve. No zong cia leu cin hoih ong kisa peuhmah in ci. A kei nangawn hoih ong kisa i cia maw? Tua hin Pasian hoihna ka pulak nopna hi zaw maw? A hoih lo mahmah te na leng Pasian ina ama min i phatphat hang zong hinteh ka upna maw? Hia i siaten zong Jesu min dam zo hau zo siapan zong mel hoih zo khong a cih khong zong bel kei bang a lim lak pawl kaih cianga tuate a ngah takpi hin kiu meng maw kei bang. Tua le ka phawk khak khat bel i gam i omna thupi mah in a hanga tua ei bang ci dia i gamtatna le i ngaihsutna ci ding hiam i sepkhiat thupi sak maw? Kawlgam ah i om zong, India i om zong, Malaysia i om zong, hi US ah i om zong bang ci ding hia? Kawlgam ah om ina pawlkhat bang na hoih tampi a sem ka muh ciang aw bang ci dia US ah om ina ci mai leng na zadah kei le pawlkhat in zu khawng dawndawn a i om sang Kawlgam khawng om Pasian na deihta a semte bang bang ci dia a kha lamin gen leng Pasian thu sungah pen amau a ding lawphuai lungdamhuai zaw ci mai ni maw? US ah gam hoih ah i om kei hang pen i gamtat hoih kei le a khiatna om sa keng maw? Tua khat Pasian phawksak ci ding hiam kei bang ka pai kawikawi na pawlkhat Pasian nasemte bang hahkat taka a sem pawlkhat zong ka muh ciang maw? Kei bang tuate thangah peuhmah in gam hoih le hoih lo hi zaw lo ina i sep ding ei bang Pasian thu mi cianga Pasian na pen deihtak i sem hiam cih khat e maw? I om omna Kawlgam ah i om zong US ah i om zong tua khat bel no zong thang pia nuam ing mate. Hih na hoih sep ding cimtak kei ni cih khong mate Pasian min phat ding cimtak kei ni. A diakdiak ei pawl bang lungdamhuai sang ei. Kei bang ka paipaina dena ka cih dan mah kithei bilbel maw? Pasian thupha tawh ei teng hiah U Lang Boih zong kithei peuhmah e hua na bis thum uh a gol veva pen ci kei maw? Aw U Lang Boih maw? A man tum nawn lo maw khong ci ka cih cianga Pasian ina thupha hong pian i phatna biakpiaknate zong nungta ci ni maw? Hiah i siate thugena kipan ina a kuakua thungetnate ahi zong ina i hanciamna khangnote ahi zong hiah nupi papi a vek ina i hanciamnate Pasian a dinga i lawpna i lunggulhnate bel guak suaksak keng maw? Kei bang tua a gah a va mu hi ngei. Tua hina hiah i sia piangte ahi zong ina amau la teng mah kei bang za kawikawi e. Hih a kawmkawm khawng ka pai hang zong za veve. Hih tengah za kei ve ning aw ka ciang za veve. Ka cihnopna Pasian ina leitung bup khualu khuataw ci mai ni maw khuasung bang hileh kiza e hih Pasian min phatna pen tua i zak ciang aw Pasian ina hong ompih taktak ei maw cih pen a gah va mu ngia ding ei. Tua hin zanan ninga ni a ka cih mah bangin a Pasian min phat ding pen lawp semsem ni ei. Kei bang beh a lawp lo pawl hi zaw ing ina no a lawp sa hi uh cin thang piak beh nuam lai maw? Tua hinah mailamah zong bangci dan la thak tampi ih sawm hanciam lai ni cih mate kei bang tua bang hang hiam cih le Pasian ina hong ompih nasa Kha Siangtho in hong ompihna hong makaih nasa deihtak ina en zong tua mah len kipin mate Pasian thu sungah lawptak ina kipiakkhia semsem ni cih tua thappiak kawm le teci pan nang nei nuam ing ei.